Mugasomya mwanchi umurigereri bwegetaseni kya Ndizi TV na bubwansu bwo mugusingwe gena litkoria ondigenderete ko bari toyereke gima nane no genderete kwego kya asoko bwate meroberi yonsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi nyara namanga genderete korekana kurwase Chinsa chonsi imeyense ya Kenya ekerabo no litkoria lero muraiwense Dr. William Samuel Ruto amona baraibandi kurwase serikali abagenderete ne taro yabo ase orogongo rwa Gusii county ya Kisii na boigo County ya Nyamira munenchire mo yokorotota nabayo kurigereria emerobero au eywerengete koreta amagendero nabarayi kurwase orogongo rugaru wa Gusii nigo bagenderete kogokera egetamukiro kyayo murayi wense no tabambare tayari gosembarange kubwaterana nabo igogosirana asoko inekia amagendero abeire gakorrekana asorogongo rwa Gusii nabo igo ase ense ya Kenya engima cyaragire Chinsa Isano na Ibere cyabona mubaso ekerode Korea ijuma tariki 20 cyomutienyi ogatano na gatatu omwaka n'ibeki wibere na 2023 ngo kwariganya SMS ya Amayia eri ngumanyebuna nara yana kwariganira mu basorero asenchera ere yobwenye narabuna sensemo ya Facebook nabagotonyara wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube atonyara wetra Ndizi TV News naso mutandao Twitter nabagotitwe wetra @Ndizi TV News ere togendere gusanga nabo igo kwemanya manke. Mwanchi umurigereri nyoro rutokubwaterana nera soko ineki HP channel yogi chawe ikeire nigakuru kwa Abigail Nyanchama nenchere tariane Everlyne Osero sanga na intwe guika omwerio tukuya chaka senchira ya bene kurwase county ya Kisii awase gati yabamenyi kurwase bunge ya Bonchari babere bawe sokya na nene kugikeria engana yoko nganywa kwegeti yechindege kurwase nsemo ya Suneka gocha sensemo ya Nyangusu asekeria bagote babuna no koire na magega amagendero se ebunke yo ya Bonchari wokwana nabarikini go anene ba mochio mochumbe bwebunge ya South Mogrango Silvana Osero ase okobwatia engane yo muraiwense Dr. William Samuel Ruto jinga kyabete kawekerana ase muyega bwa masabo ase egeti kyanyantrago ejumapili yaita anza sawa. Asanteni sana bantu wa Bonchari mbiamore. Sisi tumejumuika hapa siku ya leo kutoa maoni yetu kuhusiana na uwanja wa Suneka Airstrip. Tumwambia rais wetu kwamba hakufanya public participation wakati ambapo washauri wako walimwambia kwamba hatuna uwanja wa kutosha wa kutoa uwanja wa ndege hapa kuelekea Masongo ama namna gani? Sisi tunamwomba rais akuje ajumuike na wananchi wa Bonchari atuambie kwamba huu uwanja utatosha na sisi tumwambie nini tunataka kama uwanja haitatosha, lakini sisi tuna uhakika kwamba uwanja wa Suneka unatosha. Tunamwambia viongozi wa Kisii ambao wanajihusisha na maneno haya wanataka airstrip ipelekwe kwao. Sisi kama Bonchari tuko na viongozi ambao wanaongea kwa niaba yetu. Tunaomba kwamba viongozi wetu wakiongozwa na mjumbe wetu wa Bonchari waheshimiwe na sisi kama Bonchari chari ko ikatosi kwe buna basaye egetieke korusoko cyito cyare ko totebika gende getikie ndege egetieke ko chakobigie chikari abanchari twatebire egetieke ko tikara kobigie chiendege ekiagera mayongo rostora abe export to mabei to other countries eri tonyore valuation yo muraisi utako matayemo kurwase county ya Nyamira nigo yagosereire gochiago soera nyagitari ye county ya Nyamira county referral ase kereba batana nigo bakurwa obokoreri butari obwekiranu ayango bwatkana no gosiria obugima kwoyomo bukurwase amateyo ase batebire buna ogosira kwaye nigo kwarete twekubwatkana no gotekerania emirobero gose obokoreri nebwenerete na bakoremeremo ase gose ase nyagitari ya Nyamira akuja mapema na akuja akaangalia hiyo operation vile naendelea kabla hatujafika. So tukifika Maimayo tulipata jamu mingi sana na tulikuwa hapa tukatoka kitu saa 9 ya jioni. Tukakimbia tukakuja mpaka Nyamira tukapata mama ako hospitali na wamemkuamilia kumdischarge. Hiyo saa 12 hajafanywa operation tangu vile alisuiriwa saa 2 ya jioni alikuwa admitted akasinda the whole night
hajakula kitu the whole day. Wakiendea kuongeza masaa atafanywa after 2 hours mpaka ikafika 6. So vile tulifika 6, mimi kutoka pale nilikuwa naambia kama anachelewa mumuhamishe mpeleke hospitali nyingine. Hawakukubali, ilikuwa ni ugumu sana kumdischarge, wakisema mtu hatatoka hapa hospitali bila kutibiwa. So vile nilifika hapo nilingangana kabisa, vita kabisa kwa hiyo hospitali, nikikonga mamesa hapo. So at long last they discharged her. Wakatupa referral. Na hapo tena walikuwa wanakataa wakisema referral hatutompea. Masaa imeisha ya kudischarge yeye mpaka afanywe. Hiyo kwanza ilikuwa ni Wednesday. Wanasema atafanywa Friday. Daktari atakuwa Friday afanywe hiyo operation on Friday. Na hiyo kwanza akiwa admitted it was emergency. Emergency sasa unashindwa emergency ni gani? Na mtu anawekwa mpaka Friday na hiyo ni emergency. Abaigereri berichiko gose aba wakili kurwa sorosagia rwa Southwest nigo asentunda yende na inde babaire bawe sokya na gokorokorobekana ase omuchyo bosongo asekeria mono bakwe murunganiria obokoreri bw'omuriki asa mangana gose bw'obuteneri bw'echindemero Charles Ayenda akubwatkana na kire bagoteba bunda nigo aichire na mangana yobokurumi anene ase eabisiaye korobekana okwo okwabereko okorekana emambia rero ase omuchyo Kisii asinonya nabo umuteneneri gose umurai bw'ekiumbe kya Law Society of Kenya Eric Theuri arenge egati yabarabwo nonya nabo nigo aba wakiri abo baba bagotangwa ase ogoso achiabisi chendemero amo no mospidi amo sambasa asibagendrete kogikeria eabi gosobo koreri obube bwa Charles Ayenda na mono kumugania kurwa seabisi. Kama mawakili tumeungana na nyinyi na Kenya nzima kwa kauli moja. Ayenda must go! Ayenda must go! Ayenda must go! Ayenda must go! Wale ambao wanafanyia Wakenya kazi, wanafanya kazi na wanalipwa mshahara kutokana na ule ushuru ambao tunalipa. Hawatufanyii favor kutufanyia kazi ila wanafanya kazi kwa sababu wamewekwa hapo kutumikia wananchi. Huyu registrar ambaye anaitwa Ayenda alikataliwa kule Nyahururu na mawakili na wateja wa kule kwa sababu uzingatiaji kazi wake ni wa duni. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto nigagendrete ni taro yaye ase chinsemo au imeyoro gongorwa Gusii ase emeroberio yokorotota amagendro ase orogongoriga Ruto yobakwa gwikirana ase nsemo ya nyamasege ase osomuroberio bokorotota ekoroswa wepara ya oekorwase ensemo yomuringamo wekanyansara nigabeire ka gotogia egatiabara ya barase serikali ya Kenya kwanza na kumugania mugavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati kwene kiabunango bwaterana bali ne serikali ase gokora imirimo asobwamo elyo kwene kya amagendro anenase kaunti ya Kisii na boigo ase ense ya Kenya Ruto boigo nigabereka okwanira igoro ya mangana yobokurumi korwa se gatiabarai ayo berega kogikeria bororo na tena nigo bago chia kubeke merubere isaine yo kwene kiabuna obokurumi tiboligo chia kwene kiwa inse ya serikali yaye. Si mnaona waziri huyu alishindana na huyu Simba. Lakini sasa si huyo ni waziri, huyu ni gavana. Si tuungane jameni, tuende mbele pamoja. Unajua Simba amesema mimi nilikuwa mtu ya ODM na ni ukweli. Si ndio? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtu ya ODM, wewe Simba. Sasa wewe vile nilihama, si hata wewe uhame, mimi tuendelee pamoja. Hiyo ni ya kwanza. Ama namna gani? Na unaona vile nimehama, nimejipanga, wewe huwezi kujua. Ukifuatana na mimi hapo mbele unaweza namna hiyo. Ama namna gani? Jambo la pili. Umesema kweli Simba mimi nilikuwa mtu ya ODM. Si namna hiyo? Sasa si uambie wale wananifanyia maandamano. Mbona mnafanyia maandamano mtu wetu na mtu wetu ndio rais, mtu ya ODM William Ruto ndio rais. Maandamano ni ya nini?
Kwani unaweza kufanyia mtu yako maandamano? Waambie wawache maandamano. Waambie ule jamaa ako pale ni mtu wetu. Ama namna gani jameni? Lakini mbali na haya mambo yote vile hawa viongozi wameongea, tunataka jameni tutembee pamoja. Na niwahakikishie maneno ya ufisadi. Na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Gukona chinga keche nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati neraberega kugokera emerobero yo murai wense na goteba buna serikali ya county ya Kisii mbare tayare ase okubwatirana na bwo kubwatia serikali ya Kenya kwanza ase okoenekia amagendero ase abananchi anebo igoni gabereka gukwanira egatia barai ababere bakubwatirani wana mangana yobokurumi asateire na omoibi no moibi korende abarai akogania barai aboti babasa visa ase okugania kwenyorera ribaga ase serikali ya Kenya kwanza. Kini, Your Excellency, we are ready to work with you as our president. Elections will be after 5 years. And the truth be told, the only thing we want to plead with you, you are the pillar or piece of unity of this country. Kindly, Your Excellency, I've seen you have started very well. But be cautious, Your Excellency, that even those ones who will be cheering you, some of them, they want your protection. After blundering public resources, you as our president, I want to plead with you. Cross the country. Tafadhali. Kwa sababu usiposimamisha sasa, mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea. Lakini ukikata hiyo mizizi, nimejaribu hapa Kisii, pia napambana na wengine. Your Excellency, tafadhali naomba, including my brothers hapa hawa, nataka niombe kwamba tukikata mtu ambaye alikuwa ni mwizi, msipeleke habari kwa rais kwamba huyu mtu ni wetu. Akwe wa ODM, akwe wa UDA, mwizi ni mwizi. We will deal with them and I can give you assurance. Mwisho, Your Excellency, watu, mimi nashukuru hii barabara ikitoka hivi, unajua iko kwa constituency ya Bomachoge na South Mogrango. Hawa ni watu wangu. Naomba, huyu MCA wa hapa alikuwa zamani, alikuwa ni mtu wa UDA, lakini mtu wa ODM alishinda. Wewe angalia, pea yeye kitu kidogo. Huyu mheshimiwa CS wako ni mtu mzuri. Pia aliteseka kwa ile serikali nyingine yetu. Huyu Maangi. Tafadhali tembea na yeye. Negatia barai korwase orogongoro rwa Gusii gatiabo abachumbe korwase Chinsa Amayia County ya Kisii gatiabo mubungo South Mogrango Silvana Osero niganene babeire bakwariganya etaro ya yomurai wense ase orogongoro rwa Gusii ase baganirie abarai bonsi go chamona kubwatirana asogosire serikali erikwenekia buna emerobero ya magendero yabereke gwikiraniwa egobe na mahali uliland. Unajua Air Force ikikanyaga mahali inaachanga matunda. Inaitwa Nyamira Primary. Acha kitu kidogo hapa. Alafu ambia Machogu, najua nikienda ofisi naona kama mimi mtoto wa pasta. Anipe shule karibu 3 nifanye ziwe Center of Excellence. Nisaidie watu wa kwangu hapa. Lakini asante sana kwa maendeleo. Sasa sikiza ni la mwisho kabisa. Unajua ulitupea Maangi is the CS. Lakini constituency hatujai kuwa hata na ambassador. Hata board hatuna, tuko na mtu mmoja tu anaitwa Ndama. Hata assistant, hata CEO. Naomba ukienda ukikaa hapo State House kumbuka Bomachoge hata ambassador. Watu watafurahi sana, watakupenda. Zaidi ya 12,000 uko Bomachoge Borabu. Na kwa niaba ya wale I'm very sure wako na furaha kuniona hapa leo. So nimekuja kujiunga na ndugu yangu Alpha Miruka kwa sababu ya kuwa jamii moja, kusema asante sana kwa yote ambayo umetufanyia na ambayo unapania kufanya. Ndiko jori yari fantake tasabe ka gukuru kurwa estima abantu baito banyorega ari emechimegera abantu bagwene mwancheranire boigo intu na barai baino bagusii twancheranire tubwaterane twensiamo togambe no mugambi uyo boneka nero gukamwa gosema na bamito bage uyo boneka nero gukamwa
muna muriga mohoro kia maino riuka na richibe chiracoke seita mwanjira nire egere tonyore kende seita onye tutaende komongentereri tomongentereri miaka 5 we okora ki ase bono iga ngobwate kebeti ningobwate kebeti. Ulihakikisha umeweka pesa milioni 300 ili zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama tuweze kuziendelesha. Mheshimiwa Rais, tunataka kushukuru kwa kazi ambayo unatufanyia hapa Kisii. Mwancho murigeri bono murai wense Dr. William Samoei Ruto ni garach kwikirana ase chinsemo ao anene boigo ase kaunti ya Nyamira sakagire kwikirana ase nsemo ya Sirunga ase okubekarige na rio boroso rio bwagaji bwe industrial park ase enseme yo negatie miroberera bwate litkoria rero ase orogonko rwa Gusii togotikana nayo ni ngomotenererio monene bwo bokoreri bwe serikali Felix Gusii abetega okora egeikaro na bari abatenerete obogori bw'ebintu bya serikali mu sangirikano beto korekana imeye kaunti ya Mombasa okwana chinga kechyo Gusii nigo ababorete bonsi kwene kyabuna nigo batali gochia kubwatia amachiko atabwenereti ayo kugenda amaminchaneri chiko rie katiba nabo igo ayu akoirera obotumekyo bube bwenibo ya serikali. Disobey any illegal instruction that will cause loss of public funds. That will be contrary to circulars, contrary to manuals, contrary to regulations, contrary to the statute, and contrary to the Constitution. Let us say no, respectfully. Let us be good employees, professionals, but we need to be firm so that this country can move forward. The war now is not about corruption, it's about so and so is disobedient. Niko na kichwa ngumu mtu wa procurement, auditor sasa amekuwa mbaya, work cannot move in a ministry, work is not moving in a state corporation. I'm happy because I know the message has reached. Chinga kechboigo Gusii nigo aboretie abo bisabo kwene kebunango babare ase omostari omutwe naboigo kobwatirana ase okurwania mangana yobokrumi na kubeka omochango aso ogokinia uchumi ense ya Kenya naboigo koreta amagenderero. If you are on the right side of history, don't worry. Let us fight this corruption. And I am begging of you. And let us be champions. Let us be serious commanders in trying to kill this thing. So that not only the profession will be okay, but it will be seen that you have contributed in the economic growth of this country, creation of employment, and making this country a better destination for investors from abroad. These corruption indices should not be a factor anymore. We need to fight it. Gavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga nigo aenekirie okubwatukwa kwa roboti rwabakore mirimo embeo ase serikali ya county eyo ya Homa Bay okwana chinga kyecho Wanga nigatero na gwikababeke mirobere bwenerete nabayo kwemukia egetambukiro kebwenerete elio kwenekia buna abakore mirimo abwembeo tibari gochia kogendera gokora obo Gusii tibari gochia kogendera gokora mirimo ase county eyo ya Homa Bay. This is a report on the first phase of the exercise that focused on verification of county employees and payroll data. The other two phases will include setting up of a clear staff establishment for the county's public service and putting in place a human resource management system that will serve the people of Homa Bay County beyond us. These two phases will be executed upon the full implementation of the report we have received today. Moving forward, my administration will embark on both administrative and legal actions, starting immediately until all provisions of this report are fully effected according to the law. The report I have here has also exposed a number.
Mwanchi omuliyari bono roboti orokorwa se county ya Homa Bay na rogotoreta omwerio bwa Amayia Chinsa Isano na Ibere senchira ere yobwenge korena na mange togenderete gokwariganiria aina ntrachi kumira na chikoraga Chinsa ikomi eri onkumanya senchira ere yobwenge yendra kubwati miroberi yonsi geteseni kya Ndizi TV asensemo ya Facebook tonyoro wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na somotandao Twitter nabogo twitwetera @Ndizi TV News eri togendere gosanga naboigo kwimanya amanke oriana kya chibichane ogichi yawe ikeire nigakorokwa Abigail Nyanchama na ncheri tariane Everlyne Osero twarubuligere riburubuya naboigo ombaso oromotoerero Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Omurubuli okubwatya nigo kuligirwa nebigori byonsi. Omwanchi omwaligerere timaiti wasino maite chingende chimeka ntemuna matumbo ya mbuzi. Matumbo ya mbuzi ne chingende wasenga tiye chingende chirichire imeyorero bali Gusii chigo simekwa nabalemi au anemo nabuna chingende chiri cha yellow chigo simekwa chingende chiri nyoro chigo simekwa chingende ne type chinyinge chire konda sait kule ni gotora chitokwanire igoro ye chingende chimeka ntemuna matumbo ya mbuzi etine chingende gatiye chingende chiri chiwansa kegima nabo igo nigo kwa bokoro okuye kegima ase chingende cho nabo igo ntobwati chingende cha yellow mugondo go gasto atalire omulimi tubwali tukulera omeka ntemuna kefa kuruga asensema ya liobara yere meye bunge ya bobasi asura chikonya ko batogo sangana ukwana mange imeyo morobole bobole minobonda oyokole tubotambili kole chimatatu na chemilred momanyi astogo sangana ukwana mange na gutara abalimi ende tuwa sangana kuimanya mange tena tarra omulimi one mpaka agali ya sare arakunya okora kore gasiga kigima atorore ngankia gukora atotebinkia okorere mo igente kya okora nabo igatotebinga nkige kogerere agosimeka chingere chimwe kante muna matumbo ya mbuzi na ndi ngichiko bokonyere muno mulimi nabo igogochia ase oli ogochiri chingende cyo ingichiko mokonya tobaso gusika isaranso ike tiganda gotali ngo ire bakagali ya sare tumanye nga chingende cyo na kichikorokana tobaso gusika ke omulimi ito kefa ndocho kona koruseria ego to mugondo na kibono biamono iga bone gane ego to konya koruseria ekigetaga neiri bunekeiga neiri jina chichiguite bone kiale meturi murakera mbaru sibuya bana bakona gochiruseria rende nkira ta competition omwanjo marigara na kieke ne ego to agaste korusi mugondo gaiga buno moroche gaiga na agaste koruseria tigatora base gutora chaka omurubire yego bene ende twe manyinga ningikeria keganeire ase obolemi oboiga omwanchi omurigare gotogochaka omurubire to bene kurugaiga asensemo ya liobara nigo zeitora manya omurimi itona kyakorokwana na tutebinga nindia chagete obolimi oboiga bwe chinyende ane mono chinyende tinachimugete type au nabago chitete anabago chikotebya chinyende chinchirichechi ane mono katochi ukwana igoro ya matumbo ya mbuzi omurimi ito karibu sana ane kora tebya ngo ainingo na ndiga yanga itore mbia mono muraria nchengoro kwa kefa mstaff ogora iga nonka tata kurukundi eki wole minara bakolire miaka lakini ange 3-4 years nalina asa ku specialize mona ase chingende chingende kale na gakolire roskoko amini onyoro kajanganyora echiro demand ya baire insake chingende chibono yellow beans matumbo mbusi ngachinyore echiro nganyoranga echikon guriria igorake ngateba rende tingotema gusenchiame ngachikubeka chigakori buya chikang'o moyo bono kurweri ngatigana ne chichinde bono nje chingende ngosimeka yellow beans green
na matumbo mbuzi. Ngo chingende type 1 go simeka ni isato. Isato. Ono ase chingende chiga ekero go chirigeria okwama kwabo. Kero gwateire ngo atemete gusimeka type ichinde kondo kanyora muna ningo demand ya bere insena ndekero to no mulemi oli okora obolemi no bonda buna ngo ateibo tambe igo konyora omonte ga karigererie chiro. Arolenga nkikira chikogoro. Kwaligereria kwarolenga yellow beans nchigoro, green ya chinchigoro na matumbo mbuzi. Kora nte yanga so kwa makwabo na kichikwa manande na kyukwaliga ndiroba asoko chisimeka. Chingende igo chitagete kwaliganirira ba mapema. Riri mbure tarachi gotwa kwaliganirira bali abatayare kabisa. Ogokora chigwide kegima wachikora. Ono wa time riri onset yembura riri mbura ya ansire iga wachisimeka. Abuna so prepare kabisa abete. Wakolire fine tilling, irabalire fine na nda sari flat. Elinda maji taji goja konyora sago tere machi gundi. Ono kwa rosige kara yabere that fine till kwa manya gokora pre selection ye chingende karo gosimeka igo kwenda gwachichora ndiro konyara chingende chiburuka ine matumbo mbusi onyoro ekoko nini wono gwere chinga wachora kwabeke mbusura ya mokando kwatware gento tokoroke piwa stand onye na amini onye matumbo mbusi elinde wacha mugondo wacha gosimeka nasibona tumaite chingende chiriko bekwa nasari kora tebiange karo gocha gosimeka kiare karo ndigere tigaiga omancho murigere ngagere tunorigete screen ya ugabo nocho na chingende chire raini kurwe raini mpaka moino igo gochirora na magari ari gatiani gare Amayia kegima nabo igo mugondora bete kora tebiango nga na kyo kwaligania umugondo yo kubeka chingende chyo na kyo kubeka chiraini chiao chiagera yaba straight iga mbia mono chingende amajigo yo gosimeka chingende igeta kaire ko ba 30 centimeters by 15 akaroko beka ngende ya meyemo akaroko beka chingende ibere ego chiko ba 40 by 15 now asenge njo tali ko ba sure nga chingende chonse ngo jaminate chire chinga gichinde nko reduce tole elinde engende ya mokera akwe yatoka ngeyende nerange bono amagari ayane osikuligereri ninya gareti kidogo ego na ya gareti kidogo esenge njo nande ntawata sengo chigusimeke bituma ndagete ko beke bituma wana magari anya begeta magari elinde inyora sengo jagotanga ni getuma chingende chao go chisimegete bikama go kusigo simegete ine omotaro chingende jichane go simegete omotaro mono go nganje te gusimega chingende aso omotaro igo nkobeke ngoli na pima na makeli bali bawo kolegasi na beke getega na moino gatiegete na moinegete engoli yanguswa ekara yangusire bakora iga barosi omotaro kero barosire omotaro na nyurukererio obuoyo igoro iga paka moino omonto orumagaga o mix obuoyo obo neliraba diria ko mix obuoyo neliraba oyonde ngorwale magaga ne chingende obeka chingende otonyo baka moino oyonde manya korubono otuba nande gago tuba kago tacha igoro ekero gotuba watacha igoro asinara buko era seri uya sana wate bango montoru kurmaiga obeka chingendo nyorokereri kogenda ngwate ba spacing kurwase engende ya mocha seyende kama ukende taberende aseraini wente ko wa 15 centimeters lidia konyorokereri na kya okara manyanga gabono igaga nawe bwente gotonya bono ekero to wansa gusimeke gente getangani no kumwara ke gepimo keri kengana 15 centimeters na kengana yabaiga one genta gokora of course tali go chikobe exacting 15 yakomesha lakini orolire average rie gepime ke gokereiga ono na bago toje ngende iga kogenda gichira guibere amo tali go kumba gorusi na bako yitiga chimere asenge njonga usikoligereria asebunaga na bokora ngali bagandira iga ya bonja kwetega kogo jaga na bokore yende nemisetiga so ekaro chibegete amo ngo kaba chirenga ngende ende ise go kute temera echibono chiagwete ibere abo chikwira libageri nase oborindi bwo chingende chikorundi tukolitangani gwachimeka mugondo oikera bono chikere chichake gusunani bune chibona igo mwancho murigereria nigo chiachakire gusunania kora tebia ngo nborindi kyobori okora mugondo chingende akaro wasimekira ase atali atobu na saya muroche igatali atobu mono ono gaige gento gokora akaro chiaso kiri amata matangani
igo gwako obuoyo bokorokwa booster starter eyere folia okwenga na amache wachiaka Kero yatsukira matari ngabi amatari amatangani abere ekero chatsokira amatari amatangani abere wachiaka obuoyo tokoroka starter gere booster yaji boost aya goise goetorore ng'a ebinto byatocha tochire iga igokuburukania eriogo rie bichuni wakabono lirio gwako obuoyo watangane na eriogo rie bichuni eriogo rie bichuni bono ngochi gosuia bire chipesi chiri bichuni chigocha chiaromaroma ekero chiagendereire chigoika ang'e chigoika ibere isato wakabono egento obuoyo tokoroka vegetative no obuoyo boria ogochi gochikora chireta amato bono gwaji boost chiareta amato wanekero gokobeka obuoyo obo bokoroka vegetative igokoburukania mariogo andabere kwaburukania fungicide kwaburukania na insecticide fungicide yaji goprevent oburwaire gocha insecticide yaji gochitanga kurwa ase abadudu bali bakora baroma basaria bona ekero gwakire nande turi kuganyanga chirwaro manyako gochiaka bona ekiko kobeka obuoyo boria wachibekerani nabo you repeat after 7 to 14 days lirwana chigo chiwansa go flower kwarorire yaorokiri the first sign ye flower ainde kwagenda kwareta obuoyo bokorukwa flowering and fruiting fertilizer wono waka wono turigo chigwa beke eriogo eria insecticide esababu nererie insecticide njire buna bono chinjoke butterflies chiri chigo konya ase pollination oise gwake insecticide igego chiri peli nchi chigocha bono gwa avoid echi elindo beke fungicide egendere gochirenda kurwase obokendu na marwairande bono kuruga abo chingende chiao chia flower buya na hinde bono ntobwate obuoyo bondo oraake bwa batting buna bono echi chiarosiri chibadi echiga ande obuoyo mboro gwaka bore region calcium elinde bwaji gokore ngende iyo yaichulia elinde body eli yabenena kabisa engende yachenorete wikira bono asa mangana management gwakora halafu ogendere tokora igo kurende de bono chigweed na kibono kwanyorera nkona gosimura agaiga chigweed echi elinde si reduce competition ase ndagera akare mbulere nabo goji boost na calcium ebune chibono na ji boosted na calcium ngachibekera na jumuroje chigwide chisoka sokereta mono iga ase ngenjo na chitopereti kamanya kubomba marabayiga ase obo disimike obwechi ngende buno ndreta gotoera na gwatebiringa mariogo naro kunya kubeka elinde likwene kyanga chingende cyangwa amachire bya ekero ko ogendete gukora bulimi obuiga na iguru ukwana mariogo amange sana nchirete yora avoid mariogo aya otumeke no ene chinchira chigenga gusina waye kusiara no buoyo no bwechingoko no bwechiombe ende ko koraliro bali ligiya nandi maybe chingende cyame bya ya sana ono nindagete ko move away kurwase nindagete kurwase amoyaya ayanda ngende ase organic manure ono iga buna mwatire muga mwarangi chole tu obuoyo galia iwanda gete in my next planting iwanda gete gotumia obuoyo obu arafu in the market ntobwate amariogo are organic mono akorosi guna e company ya Syngenta atabwati chemicals chire harmful ono we are going in that direction okonyora bakorosia amariogo wetera emete nere buna bono musune basunyunta iga omutiokie barosi eriogo ore reparent nande ogokonya ase ogoite bichuni igo we are moving towards that direction elinde to avoid kona go contaminate rira baliaito anda kenkiora tebingi yakogera ogusimeka chingende ase metaro tari gusimeka wetere kamago ebi kamago igona nyorete ngekero chiakubukire buna bono njire rugurari chiakubugete bakangatiga nkaro it's not economical na begete ase bikamago bona ekero begete chingenda ase metaro nkorenda chirenga eyere next geta mere eliendo nerongo boyo bukwaimurete
ngana bo bogutumeka bono mburi kogenda asara ekero begete chingoro iga etokenga chiangire komera sengora yamo uboyo ubonsi bwachire asara lakini ejwana karo chirange iga eyere next na begutumi uboyo boria aseboria elietamera haso konyora embusuru buna kemerike ligion 5 tuara kire embusuru na so konyora embusuru ye kemerie keiga kia gosene mchingende isokwa na matumbo ya mbuzi kora tebya nga iko rusiti embusuru nande abalimi abange bali kumanyanga embusuru kibwande gusimikwa yichinyende igi kakengana na kibwande ko baye yabeire ema gusimikwa kora abayerango bamanyenga